Kanaka. Hoʻomākaukau. Helu Nei rā ngā puanani o te reo o Hawaii. Arā he hua nā ngā mahi ruirui kākano reo a Ahorangi Timoti Karetu mā ki ngā moutere o Hawaii i ngā tau 90. Ko te whakatū kaupapa reo pērā i te Panekiretanga mō te reo Māori te take i haere ai a Timoti me tana tira ki te Whare Wānanga o Hawaii ki Manoa i te marama kua taha. Karanga mai rā, whakatau mai rā, te iwi e, ki ngā ahorangi, ki ngā ika piro o te panekiretanga o te matapunenga e. Nā Horangi Kaliko Baker ngā mātanga reo o Aotearoa i pōwhiri hei whakatairanga i te kaupapa. Ka mutu, ko te manako ka whakarewa i tēnei tūmomo kura ki Hawaii e ngiha ai te ahi, e pīkoko ai ngā Kanaka Māoli ki tō rātou reo. ʻO ka panekiretanga ka All Blacks. Makemake wau i ko kākou All Blacks. So, no laila, kēia hele ʻana mai o um, uh, Polopeka um, Pou Temara a me Polopeka Timoti Karetū, uh, ʻo ia nō ka, um, ka hōʻike ʻana mai i nā Hawaiʻi. Loaʻa kēia polokalamu, Eia kekahi mau ʻano lāliʻi e pono ai, ʻano keʻehina e pono ai ka hoʻokumu ʻana, nā mea a lākou e hana ai a pēlā aku. A, a komo ana, ʻo ia, ʻo ia ʻōlelo ʻana a kēia poʻe oʻo a mākaukau ka mea e ʻano hiʻahiʻa ai ke ahi. Ko te hua nui kua puta mai i te Panekiretanga, ko te tīmata o ō tātou marae ki te whai paepae, wāhine karanga, ērā mea katoa. Me te tika, me te hōhonu, me te whānui o te reo e puta mai ana i ngā waha o tērā hunga. He hunga i haramai i runga i te hiakai ki te reo, kua whāngaihia atu e mātou te reo ki a rātou, ana ko rātou ināianei kei te tohatoha haere i ō rātou mōhiotanga ki ngā marae o te motu. He kōrero, he whakapuaki, he whakawhitiwhiti whakaaro mō ngā āwhero, mō ngā painga, me ngā toimahatanga o te kawe i te kaupapa pērā i te Panekiretanga te mahi. Ka hana a kēia polokalamu, ka hopena hoʻi o ka o kēia polokalamu o ka Panekiretanga, he hoʻokīkiʻi ʻana i ke kaupoku. A me ia hoʻokīkiʻi ʻana o ia o ke kaupoku, he hoʻonui ʻana i ke kōā i loko o ka hale e komo ai nā kanaka like ʻole. A e ʻiʻini ana ia mau kanaka e piʻi a e like me kēlā poʻe i luna o ke kaupoku o ka hale. Ko te mea kē me tahuri ki te mahi i te mahi. Kaua e waiho ki te kupu noa iho, engari he whai hua i te mutunga iho, nā te mea ko tētahi rōpū ka tino hiahia kia eke te, te reo o Hawaii nei ki te toi o ngā rangi, otirā ki te toi o ngā rangi o tēnei whenua nei. Nā reira ki au nei he kaupapa pai, āe ka taea e rātou, āe he taonga nui, āe he hua nui ka puta. Kua oti kē i ngā mātanga mātauranga o Hawaii te whakarite huarahi ako i te reo. Mai ngā punana reo, tae noa ki te whare wānanga. Heoi ko te whāinga ināianei, ko te panekiretanga. Ā kāti, he whakatūpato hoki tā tēnei ihorei mō te kawe i tēnei tūmomo kaupapa. Ko te tino raru pea, mēnā rā he raru, ko te kimi mā wai arataki, ko te kimi, ko te whakaae ko wai rā ngā tohunga o te reo mā rātou e kōkiri te kaupapa. Ko te, ko te tuatoru rite ki a mātou, ki a tātou anō Aotearoa, te, te waiho mā te tarahae whakapōrearea te kaupapa. Ā, kaʻu mea i ʻini, i ʻini nei e hoʻomaka ke ʻano papahana ma ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi, e hoʻokīkiʻe ko mākou pau kau, kaupoku, a e, um, e, e komo nui mai nā haumāna ma lalo, a e ʻiʻini e holomua me kēlā. Anā, kua toro ngā pakiaka o te Panekiretanga ki Hawaii, ā, taria te wā e tū ai te whare hei tāwharau i ēnei puananī o te leo Māoli. Hariruroa, Te Wānanga o Aotearoa.